Nunatsinneersoq Ukrainemi Kievimi najugalik Johan Høegh Hansen maanna Ukrainep kitaatungaanut qimaareersimalerpoq. Rusland saassusseqqaarmat illoqarfiit pingaarnersaaniilluni. Ukrainemiiginnassallunili aalajangiusimavoq. Sakkuannermut peqataassanngilanga, inuilli ikiortariallit ikiorlugit peqataaffigissavara. Qulequtarisatta saniatigut allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Kalaallit meerartaasa 22 misileraataallutik 1951-imi Danmarkiliartinneqartuni sinneruttut arfiniliusut danskit naalagaaffianniit tamarmik immikkut 250.000 koruuninik taarsiiffigineqartussanngorput. Danmarkimi isumaginninnermut utoqqarnullu ministereqarfik taama paasissutissiivoq. Man tog dem væk fra Grønland. Danskit ministeriunerat Mette Frederiksen Danmarki sinnerlugu pisortatigoortumik allakkatigut meeqqanut misileraataasimasunut 2020-mi utoqqatserpoq. Utoqqatsernerlu maanna malitseqartinneqarluni naalagaaffik taarsiissuteqartussanngorpoq. Taamani meeraasut arfinillit Danmarkimut 1951-imi nuutsinneqarnerminni namminneq ilaqutariittullu inuuneqarsinnaanermut pisinnaatitaaffitsik innarlerneqarsimanerarlugit danskit naalagaaffiat eqqartuussisunut suliassanngortippaat. Suliarlu isumaqatigiinnermik inerneqarpoq. Naalagaaffillu pineqartunut immikkut 250.000 koruuninik taarsiissuteqartussanngorluni. Tamanna pillugu isumaginninnermut utoqqarnullu ministeri Astrid Krag ima oqarpoq. Meeqqat nuutsinneqarnerat Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuarisaaneranni taartuuvoq. Tamannalu takunngitsuusarneqarsinnaanngilaq. Pisimasut meeqqanut annertuumik kingunerluuteqarput. Taakkumi oqaatsitik, kulturikkut kinaassusertik, ilaquttaminnullu atassuteqarnertik annaavaat. Taamaammat ministeriunerup utoqqatsernera inissaminiippoq. Aamma nuannaarutigaara taakku arfinillit naalagaaffimmiit maanna taarsiiffigineqartussanngornerat. 250.000 koruuninik taarsiiffigineqartussanngortut ilagaat tallimanik ukioqarluni misiliutaalluni Danmarkiliartinneqartoq Kristine Heinesen. Jeg blev glædeligt overrasket. Taama tupaallatsitaaneq nuanneqaaq. Tallimanngormat sianerfigineqarama paasitinneqarpunga taarsiiffigitittussanngortugut. Akiuunneq sivisusimaqaaq tamaviaarnarluni. Kisianni nuannaaqaanga ukiut taama amerlatigisut ingerlareersullu kukkunertik nassuerutigisinnaajunnaarmassuk. Aningaasanik taarsiiffigineqarnissaq pingaartinnerpaasimanagu Kristine Heinesenip oqaluttuaraa. Utoqqatserfigineqarnissarmi taassuma pingaarnerutissimavaa. Aningaasallu ilaatigut Kalaallit Nunaannut angalanissamut Kristine Heinesenip atorniarpai. Ja, jeg kunne godt tænke mig at komme til Nuuk her til sommer. Aasaru Nuuliassamaarpunga sivisuumik taavaniinnikuunnginnama. Nunatsinneersoq Ukrainemi Kievimi najugalik Johan Høegh Hansen maanna Ukrainep kangiatungaaniippoq. Rusland kitaatungaaniippoq, utoqqatserpunga. Rusland saassusseqqaarmat illoqarfiit pingaarnersaaniippoq. Maannalu danskit Rumæniamut qimaasut ikiorlugit ullut pingajussaa ingerlareerlutik apuuttussanngorai KNR-imit oqaloqatigaarput. Rusland Ukrainemut saassussinera aallartimmat kalaaleqatitta ilaata Kievimi najugallip qanimut saassussineq misigaa. Vi vågnede ved de store brag, der var. Qaarpallannerit annertuut itissutigaagut isumannaatsumullu toqqorluta. Kievimi innuttaasut amerlanerpaat piareersimapput, ininut qimaaffissianukarput, nerisassaqarlutik imigassaqarlutillu piareersimareerpummi. Johan Høegh Hansen ukiut marluk kingulliit Kievimi najugaqareerpoq. Ukrainemiumik arnaateqarpoq suliffeqarlunilu. Ukrainemullu Ruslandip saassussinera piareersimaffigigaluarlugu tujorminarnerarpaa. Det var jo frygteligt, fordi vi har jo aldrig troet på det. Ersinarluinnarpoq, upperisimanngikkaluarparput taama pisoqarnissaa piareersimaffigiinnarluguli. Sakkutuutut danskit illersornissaqarfianiillunga sorsuuttunut Bosniami Afghanistanimilu qaartartumeerinerit misigereernikuugaluarpakka, taamaakkaluartoq Kievimi missilit raketsit timmisartumiillu qaartartumeerisoqarmat annilaarnaqaaq. Sakkuannerillu Kievimut qanillimmata tallimanngornermi ullaakkut qimaassallutik aalajangerput. Johannip arnaatini ilaqutaalu danskit tallimat allat ilagalugit katillutik 14-iullutik Rumæniap tungaanut biilerlutik qimaapput. Ullut marluk ingerlaneranni akunneri 33 1000 kilometerit missaannik isorartutigisoq ingerlaarpaat. Maannalu Karpatiskip qaqqarsuinik taaneqartartut ilaanni illoqarfimmi isumannaatsumi qasuersaarput. Og det har været en stressfuld og Uippakajaarnarlunilu eqqarsartaatsikkut assoroornaqaaq, suli ingerlaarnerput naammassinngilaq, Rumæniami killeqarfianut 30 kilometerisut ungasitsigisumiippugut. Aqutaa uippallernaqisoq ingerlaffigereerlugu ullut marlungajaat eqqissisarnissamut qasuersaarnissamullu atussallugit aalajangernikuuvugut. Timikkummi eqqarsartaatsikkullu suli qasoqqaqigatta. Rumæniamut aqagu ullaap tungaa ingerlaqqissallutik pilersaaruteqarput. Taamaalillunilu danskit ukrainermiullu ingerlaqataasut Rumæniamut apuutissavaat. Danskillu Danmarkimut ingerlaqqinnissaat isumagereersimallugu Johannip oqaluttuaraa. Johannilu Ukrainemiiginnassalluni aalajangerpoq. Naak sakkutuutut misilittagaqaraluarluni sakkuattunut peqataassanngilaq. Jeg kommer ikke selv til at være involveret i direkte kampe. Meeqqakka akisussaaffigigakkit sakkuannernut toqqaannartumik peqataassananga neriorsornikuuakka. Taakku Danmarkimi najugaqarput. Sakkuannermut peqataassanngilanga, inuilli ikiortariallit ikiorlugit peqataaffigissavara. Sumiiffinnilu isumannanngitsillugu maani nunamiiginnarallassaanga. Ukrainep Ruslandillu akornanni sakkuannerit pillugit Johan Høegh Hansen DR-ikkut TV 2 Newsikkullu aamma ulluni kingullerpassuarni oqaluttuarluni saqqummeqattaartarpoq. Ukrainemiut russillu eqqisseqatigiinnissaq anguniarlugu nalunaaquttap akunnerini tallimani ullumi isumaqatigiinniarput. Illuatungeriillu angusaqarnissaannut periarfissat neriunaateqartut russit atorfilittaasa oqaatigigaat nutaarsiassaqartitsiviup RIA-p allaaseraa. Ukrainemiullu sinniisaat isumaqatigiinniareerlutik ima oqarpoq. Украинская и российская делегация. Ukrainemiut russillu sinniisaat sakkuattoqarunnaarnissaa aamma Ukrainemi akersuunerit uninnissaat pingaarnertut anguniarlugit ullumi oqaloqatigiipput. Illuatungeriit assigiinngitsunik aalajangigassanik eqqartuipput, taakkulu illoqarfiit pingaarnersaannut uterutta ingerlateqqissavagut. Ruslandimit Ukrainemiillu aallartitat oqarnerat malillugu ulluni tulliuttuni isumaqatigiinniartoqaqqissaaq. Die Naturfreunde Jugend. Russit Ukrainemut saassussereersullu nunarpassuarni akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Tysklandimi Berlinimi inuit 100.000 sinneqartut akerliussutsimik aamma ippassaq takutitsipput. Akerliusut Ukrainemiut erfalassuata qalipaateqataanik tungujortumik sungaartumillu atikkersorsimapput allagartarsualisarlutillu. Ukrainep naleqartitaasa aamma nunat killit naleqartitaasa maaniittut peqatigineratigut takutinnissat pingaartittorujussuuara. Die Werte der westlichen Welt. Berlinimi ingerlaaqatigiit russit aallartitaqarfiata eqqaanut unipput. Tysklandimittaaq illersornissamut aningaasaleeqqissallutik kanslerip Olaf Scholzip ippassaq avammut nalunaarutigaa. Ruslandimi aamma sorsunnermut akerliusut illoqarfinni assigiinngitsuni katersuullutillu ingerlaaqatigiipput. Sankt Petersborgimilu akerliusut ippassaq aamma katersuupput. Войну надо прекратить. Этого нельзя. Sorsunneq unittariaqarpoq. Maannakkummi pisut ingasappallaaqaat. Tamatta sorsunnermut naaggaarluta nilliasariaqaraluarpugut. По-другому мы Россию потеряем. Akerliussutsimik takutitsisut eqqissisimagaluartut politiinit tigusarineqartut ilaatigut takuneqarsinnaavoq. Pisinnaatitaaffiillu pillugit suliniaqatigiit OVD Infomeersut kisitsisaataat naapertorlugit russit akerliusut ikinnerpaamik 356 illoqarfinni 32-neersut politiinit tigummigallarneqarput. Hvideruslandimi nunami naalakkersuinikkut aaqqissuussinerup allanngortinneqarnissaa pillugu innuttaasut ippassaq sapaammi taasisinneqarput. Taamaalilluni Hvideruslandimi atomi atorlugu sakkulersorneq Sovjetunioni ajorsartitaammalli atorunnaarsimagaluartoq maanna kingumut ammaanneqaqqippoq. Taasisitsisoqareersoq innuttaasut 65,2 procentiisa naalakkersuinikkut aaqqissuussineq nutaaq akuersaarsimagaat nalunaarutigineqarpoq. Hvideruslandip præsidentia Alexander Lukasjenko russit Ukrainemut saassussinissaannik akuersaaqataavoq. Lukasjenkomi tassaavoq Ruslandip præsidentianut Vladimir Putinimut qanilluinnartumik illersortaasoq. Nioqqutissat makkua assigisaallu Qeqertarsuup Tunuani pisiniarfinni amigaataapput. Royal Arctic Linep nioqqutissanik pajuttaataa sikusimanera pissutigalugu Sisimiut avannaanukarsinnaanngilaq. Pisiffik Kalaallit Nunaanni Brugsenilu nioqqutissanik timmisartukkut avannaanut nassiussuipput. Æbler og pærer, frugt generelt er også nogle af de Iipilit pærit naatitallu allat nungupallattarput, timmisartukkut Ilulissanut nassiuttalikkatta ilagaat. Ullunilu makkunani nioqqutissat taakku Sisimiut avannaani pissarsiassaanngingajapput. Umiarsuarmi pajuttussaq avannaani immap sikuunera pissutigalugu assartuisinnaanngilaq. Ilulissani Brugseni eqqorneqartunut ilaavoq. Jamen, det startede egentlig for en lille måneds tid siden, da det første skib blev annulleret. Umiarsuaq siulleq qaammatip ataatsip matuma siorna Ilulissat sikoqarnera pissutigalugu taamaatiinnarneqarpoq. Umiarsuarlu ullut arfinillit matuma siorna aamma taavunngartussaagaluarpoq. Umiarsuup tullissaa sapaatip akunnerata tulliani tassa marlunngorpat pingasunngorpallu assartuisussatut pilersaarutaavoq. Kisianni taanna neriuuteqarfiginngilarput. Taamaammat nassiussuiniarnerput unammillernarpoq. Jes Nyborg qanittumi Ilulissaneeqqammersimalluni oqaluttuarpoq. Det er tomme kasser og tomme reoler. Sumiiffinni tamangajanni karsit ilitsiviillu imaqanngillat. Sådan en skiveost, som den her. Immussuaq ima ittoq immussuit tunisartakkatsinnit tunisaalluarnerpaasoraara, nioqqutissallu tappavunga nassiussat ilagaat. Brugsenimit nioqqutissat Danmarkimiit tikisikkaangamikkit Nuummiit piffissami matumani nioqqutissat Ilulissanukartussat timmisartukkut nassiuttalerpaat. Så vi regner med, at vi kan sende omkring 1000 kilo. Naatitat 1000 kiilut tappavunga pisiniarfitsinnut sapaatip akunneranut nassiuttarniarlugit naatsorsuutigaarput. Nioqqutissanilli timmisartukkut nassiussineq akikitsuunngilaq. Altså, det koster cirka 22 kroner per kilo. Nuummiit Ilulissanut timmisartukkut nassiussineq kiilumut 22 koruunip missaannik akeqarpoq. Nassiussuinermut aningaasartuutitsinnut sapaatip akunneranut 22-25.000 koruunit assartuinermut aningaasartuuteqarnerulerpugut. Nioqqutissat akiinik qaffaasariaqarnermik tamanna kinguneqarpoq. Så vi prøver at dele regningen cirka på midten og sige, at vi lægger Timmisartukkut assartuinerup akiata affaa matussuserniarlugu nioqqutissak akiinik qaffaavugut, akiatali affaata aappaa nammineq annaasaqaatitut akiliutigaarput. Aamma Pisiffik Ilulissani Aasiannilu pisiniarfimminnut nioqqutissanik timmisartukkut maanna assartuisarpoq. Aajunalu Ilulissani Pisiffimmi nioqqutissat ullaap tungaani nioqqutaalersut. Air Greenlandip neqeroorutigisinnaasai tamaasa atorlugit timmisartukkut assartuinissamut sapinngisarput tamaat ilungersorpugut, Pisiffiup ussassaarinermut pisortaa Tina Hansen allakkatigut akissuteqarluni allappoq. Pisiffik pisunut malinnaasoq nioqqutissanillu nalinginnaasunik pilersuisoqaleqqingalissasoq neriuutigalugu ilanngullugu allappoq. Qaquguli nalinginnaaleqqissanersoq naatsorsuutiginerlugu allanngilaq. Pissutsilli suli taamaakallarnissaat Brugsenimi naatsorsuutigaat. Det er svært at spå. Altså, det er rigtig svært at sige. Tamanna siulittuutigiuminaappoq, oqaatigiuminaatsorujussuuvoq, sapaatip akunnikkaartumik ingerlanerput sungiupparput, tamannalu ingerlalluartutut nalilerlugu. Taamaammat umiarsuakkut nassiussisalernissap tungaanut timmisartukkut assartuigallassaagut. Russit Ukrainemiullu sorsuunnerat nunatta killeqarfiinut ungasikkaluartoq sorsunneq nunatsinnut aamma kinguneqarpoq. ICC-milu nunatsinniit præsidentip Hjalmar Dahlip maanna aarleqqutigaa Issittoq pillugu suleqatigiinnerup sapangittoorneqarnissaa. Ukioq 2023 tungaanut Rusland Issittumi siunnersuisoqatigiinni siulittaasuuffeqarpoq. Taamaammallu Issittumi siunnersuisoqatigiit taakkulu suleqatigiissitai Ruslandimi ataatsimiittarlutik. Issittumi siunnersuisoqatigiinni pitsaasumik suleqatigilluarfiusumi ulloq manna tikillugu Europami allanilu qanoq sunniuteqassanersoq ilisimaneqanngilaq. Ajornerpaarli aarleqqutigisara tassaavoq suleqatigiinneq ajalusoriaannaasoq. ICC Kalaallit Nunaata siulittaasua Hjalmar Dahl aarleqquteqarnini pillugu taama oqarpoq. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnissaannut pilersaarut piariipajaalerpoq. Inatsisartullu marsip 21-aniit maajip 20-ata tungaanut upernaakkut ataatsimiissasut siulittaasup Hans Enoksenip nalunaarutigaa. Inatsisartunut ilaasortat immikkoortunik nutaanik 41-nik oqaluuserisassanngortitsipput. Naalakkersuisullu immikkoortunik nutaanik 22-nik oqaluuserisassanngortitsillutik. Tamatuma saniatigut aalajangiiffigisassatut siunnersuutit 17-it ukiakkut ataatsimiinnermit kinguartinneqartut oqaluuserisassanut ilanngunneqarput. Inatsisartunulli qinikkat oqallinnissamik marsip ulluisa arfineq-aappaannut siunnersuuteqarsinnaapput. Naalakkersuisunullu ilaasortat iluarsiissutissanik ataatsimiinnissap aallartinnissaa sapaatip akunneranik ataatsimik sioqqullugu qinnuteqarsinnaallutik. Taamaammat pilersaarut upernaakkut ataatsimiinneq marsip ulluisa 21-anni aallartippat allanngulaarsinnaassaaq. Nunatsinnit Folketingimi ilaasortaatitagut Savalimmiormiunut ilaasortaaqatiminnut sanilliullugit suliaqarneroqaat. Altinget taama allaaserisaqarpoq. Mette Maria Stæhr Harderip Københavns Universitetimi inatsisilerinermik immikkoortortami tikeraatut ilisimatuussutsikkut misissuisuusup aamma Karlstad Universitetimi statskundskabimi lektoriusup misissuinerata tamanna takutippaa. Taanna 1953-imiit 2019-imut danskit politikkianni Atlantikup avannaanit ilaasortaatitat sulinerannik misissuilluni nalunaarsuivoq. Misissuinerup takutippaa kalaallit Folketingimut ilaasortaatitaat ukiut ingerlaneranni Danmarkimi politikkikkut ataatsimiititaliani Savalimmiormiut ilaasortaatitaanniit marloriaammik amerlanerusunik ilaasortaasarsimasut. Kalaallittaaq apeqqarinneruneri misissuinermi paasisaanut ilaavoq. Piffissami 2005-imiit 2019-imut kalaallit politikerii 881-inik apeqquteqarsimapput, Savalimmiormiullu 445-nik apeqquteqarsimallutik. Qatanngutigiit Slettemarkikkut inuusuttut sisoraaserlutik ooqattaasarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnerat assigiinngitsumik atorpaat. Ukaleq appariangaatsiartoq Aqqaluaa Sondre nunarsuarmi kakkannerpaanut unammillerluartoq. Aajuna Sondre Slettemark aallartinneqarnissaminut piariingajalerpoq. Sondre Slettemark aamma Ukaleq Slettemark taakkuupput sisoraaserluni ooqattaasartartut, maanna inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunneranni peqataaqqammersut. Aajuna Ukaleq Slettemark aallarnissaminut piareerpoq. Ukaleq OL-imi peqataasimatsiaannarluni inuusuttut VM-erneranni 12,5 kilometerimut unamminermi normu 19-inngorpoq, naatsumullu unamminermi normu 51-inngorluni. Aqqaluaalu 17-inik ukiulik naatsumut 7,5 kilometerimut unamminermi normu 20-nngorpoq. Takisuumullu unamminermi peqataasuni 61-ini normu 33-nngorluni. Sondre Slettemarkillu ukioq manna inuusuttut VM-eqarneranni siornamit pitsaanerusumik angusaqarami nuannaarutigaa. Altså, jeg havde forventninger om at gøre det en lille smule bedre, end det, jeg gjorde sidste år, og det har jeg også gjort. Siornamut sanilliullugu pitsaanerulaartumik angusaqarnissaq anguniarpara angullugulu. Ooqattaasarluarneruvunga aammalu illinertigut ingerlaarluarnerullunga neriuutigisattullu angusakka pitsanngoriarput. Og det var også det, jeg håbede på. Inuusuttut tulluusimaarnat nunatsinnilu aput silalu sisorarfigiuminassanersut paaserusukkussiuk, tassuugu aqagumut silassami ilimasaarut DMI-meersup saqqummiunneqarnera malinnaavigisinnaavat. Unnussiorluarisi.